Hazi sometimes mina ndiya-understand why abelungu baveske bathi ye khani mina nohlala ngabe elokishini nina mani yo inxile phani ihlabane nodwa pha ngenisiyeke siphola apha ema-suburbs thina because abantu abamnyama bayabhidisa mani yo wesi ngonina bubu-woke bungaphelelanga ncam apha last year nanifundekela ba hayi akho vaccine izawuthestwa apha Africa is not a testing ground yila wokeness yabo ke leyo ngoku kuthiwa nansi ivaccine ikhona jikijiki niyifuna kuqala hayi bo njani ngoku untsika imazi-white nezi mask qala apha besithi hayi ezi mask zogqirha eza-medical or surgical ke loo nto iyo hayi ziduru asizi-afodi asiphangeli kwathiwa okay ke umntu makafake elapho into evele yayenza le genge veske ihlambe leya qha imane iphindaphinda into ayinxiba ithi ibe ngathi ijezi amapolisa foni ngontshontshe anazenza intloni mani yar kube kwabathafadzwa ke phofu bulindele ntoni fonini ungathi umntu engayi-understand i-concept ye-roll on ucimbe wena uzawuhamba besithubeni elifake lapho kodwa hayi shem ngabantu nabo guys yasi abakho perfect.